Baik, perkenalkan nama saya Hendri Adi Pargawan Gultom, NPM G1C0180008. Di sini saya akan mempresentasikan analisa kegagalan kausan crankpin jurnal crankshaft pada diesel engine generator di MV Kartini Baruna. Crankshaft merupakan komponen mesin yang bekerja mengubah gerak lurus bolak-balik piston dengan perantara batang piston menjadi gerak putar. Untuk mengubahnya, dengan proses sebuah crankshaft membutuhkan pena engkol atau crankpin, sebuah bearing tambahan yang diletakkan di bagian ujung batang penggerak pada tiap silinder. Pada saat penulis praktik laut di MV Kartini Baruna selama 1 tahun 2 bulan 1 hari, sering terjadi masalah pada diesel generator. Diesel generator merupakan pemesinan bantu yang berperan penting untuk menghasilkan sumber listrik di kapal. Permasalahan yang sering terjadi adalah turunnya tekanan minyak lumas yang mengakibatkan diesel generator shutdown. Karena suhu minyak lumas meningkat dan mengakibatkan tekanan minyak lumas turun. Hal ini dicurigai akibat dari filter yang kotor. Ketika penggantian filter ditemukan, gram-gram di filter minyak lumas yang mungkin berasal dari crankshaft dan main bearing atau crankpin bearing. Kejadian tersebut menyebabkan sering terjadinya blackout ketika kapal manuver, kapal berlayar, dan kapal bongkar muat. Ketika kapal di galangan ASL docking bottom dilakukan pembongkaran dan pengecekan pada bagian crankshaft dan ditemukan kondisi crankshaft sudah terkikis atau aus, khususnya pada crankpin jurnal crankshaft. Untuk rumusan masalah, yaitu ada 3. Yang pertama, faktor-faktor apa saja yang dapat menyebabkan terjadinya keausan pada crankpin jurnal crankshaft diesel generator. Yang kedua, apa saja dampak yang ditimbulkan dari keausan crankpin jurnal crankshaft diesel generator. Yang ketiga, bagaimana upaya mengatasi keausan pada crankpin jurnal crankshaft diesel generator. Untuk kajian pustaka, yaitu ada bagian-bagian daripada crankshaft. Yang pertama adalah main bearing, adalah tumpuan utama bagi crankshaft saat berputar. Yang kedua, crankshaft thrust bearing, menahan beban horizontal yang paralel dengan suhu poros horizontal. Yang ketiga adalah counterbalance wake sebagai penyeimbang putaran mesin. Yang keempat adalah crankpin jurnal dan main jurnal, bagian poros engkol yang dihubungkan dengan block cylinder. Yang kelima adalah crankpin atau pena engkol, bagian poros engkol yang akan dihubungkan dengan big end pada connecting rod. Yang terakhir adalah crank arm, penghubung antara crank jurnal ke crankpin. Untuk kerangka berpikir, yang pertama yang terjadi adalah kausan crankpin jurnal crankshaft diesel generator. Untuk faktor penyebabnya yaitu yang pertama turunnya tekanan minyak lumas, pendinginan minyak lumas kurang maksimal, dan yang terakhir crankshaft mengalami defleksi. Untuk dampaknya yang mengakibatkan, yang pertama adalah komponen mesin macet. Yang kedua, tidak dapat bekerja dengan optimal karena mesin akan shutdown jika temperatur high. Yang ketiga, keausan permukaan jurnal dan bearing crankshaft. Upaya yang dilakukan ialah, yang pertama, menyetel tekanan minyak lumas pada lubricating pressure. Yang kedua, membersihkan cooler air pendingin jika temperatur sudah terlalu panas. Yang ketiga, melakukan reparasi pada bagian yang mengalami keausan. Dan yang terakhir, yaitu adalah mesin diesel generator bekerja dengan baik. Untuk metodologi yang dilakukan, yaitu waktu dan tempat penelitian. Pada penulisan penelitian ini dilakukan pengkajian dengan menggunakan fakta-fakta dari pengalaman, juga pengetahuan yang telah dipadukan dari permasalahan yang penulis lihat dan alami saat melaksanakan praktek laut sebagai engine cadet kurang lebih selama 14 bulan 1 hari. Fishing on pada tanggal 11 November 2014 di Tanjung Jati, Jepara, Jawa Tengah. Dan yang kedua adalah jenis data. Yang pertama, data primer. Data primer merupakan sumber dasar yang merupakan bukti atas saksi utama dari kejadian yang lalu, di mana sumber primer adalah tempat atau gudang penyimpanan yang original dari data sejarah. Dan yang kedua adalah data sekunder. Data sekunder penelitian ini merupakan dokumentasi dan arsip-arsip resmi yang diusahakan sendiri pengumpulannya oleh penulis. Data ini diperoleh dari dokumentasi yang berkaitan dengan objek.
Data sekunder adalah data yang diperoleh dari sumber tidak langsung yang biasanya berupa bukti dan permasalahan penelitian yang dilakukan sebagai pedoman teoritis dan ketentuan formal dari keadaan nyata dan observasi. Yang ketiga adalah metode pengumpulan data yang dilakukan. Metode pengumpulan data yang dilakukan yaitu yang pertama metode observasi atau pengamatan. Yang kedua adalah metode dokumentasi. Dan yang ketiga adalah studi pustaka. Untuk diskusi, gambaran umum objek penelitian. Pada bab ini penulis akan menjelaskan gambaran umum terhadap materi atau objek yang akan diteliti, menggunakan metode fault tree analysis. Objek yang diteliti adalah kawasan crankpin jurnal crankshaft pada diesel engine generator DMV Kartini Baruna. Masalah yang terjadi adalah pada bagian crankpin jurnal. Pada gambar di atas, kita dapat melihat bagian crankpin jurnal terjadi kausan yang mengakibatkan tidak beroperasinya generator sehingga mengganggu pelayaran. Analisa masalah yang dilakukan dengan melakukan analisa kualitatif, maka dapat diketahui bagian mana dari sistem yang gagal dan perlu dilakukan tindakan perbaikan dan pencegahan berdasarkan kegagalan yang ada agar kejadian yang sama tidak terulang. Faktor yang mengakibatkan terjadinya kausan pada crankpin jurnal antara lain ada 3. Yang pertama, terjadi turunnya tekanan minyak lumas dapat diketahui dari pressure gauge yang terdapat pada diesel generator. Yang kedua, pendinginan minyak lumas kurang optimal. Dan yang ketiga, crankshaft mengalami defleksi poros ankle secara umum. Untuk pembahasan masalah, yang pertama, terkait turunnya tekanan minyak lumas. Penyebab turunnya tekanan minyak lumas dapat disebabkan oleh beberapa hal, yaitu yang pertama, tingginya temperatur mesin. Yang kedua, kebocoran pada sistem pelumasan. Yang ketiga, filter oli kotor. Untuk yang B, pendinginan minyak lumas kurang optimal. Penyebab pendinginan minyak lumas kurang optimal dapat disebabkan oleh beberapa hal, yaitu yang pertama, plat pada sisi air laut terdapat banyak kotoran. Yang kedua, lubricating oil temperatur valve sudah tidak bisa otomatis. Dan yang ketiga, crankshaft mengalami defleksi. Di bawah ini akan dijelaskan mengenai cara pengamatan defleksi pada crankshaft diesel engine generator. Langkah-langkah pengukuran, yang pertama, mempersiapkan special tools. Kedua, putar roda gila sampai 30 derajat dan pasang defleksi gauge. Putar dengan pelan roda gila searah putaran mesin. Jika defleksi meningkat setiap kali diukur, crankshaft bearing utama mungkin dikenakan. Jika defleksi diukur saat mesin panas, hasilnya akan bervariasi. Untuk dampak yang ditimbulkan dari kausan crankpin jurnal crankshaft ini, yang pertama adalah mesin diesel generator tidak dapat bekerja. Dan yang kedua, mengalami masalah pada waktu perawatan. Dan yang ketiga, gangguan pada keselamatan. Untuk upaya yang dilakukan agar kausan crankpin jurnal crankshaft tidak terjadi, yang pertama, mengoptimalkan tekanan minyak lumas. Dan yang kedua adalah melakukan reparasi pada crankpin bearing dan juga pada crankpin jurnal. Untuk kesimpulan yang didapat, yang pertama, faktor penyebab terjadinya kausan pada crankpin jurnal crankshaft diesel engine generator adalah kurangnya tekanan sistem pelumasan. Pada baut fungsi connecting rod kekencangannya berkurang, dan pada crankshaft mengalami defleksi. Yang kedua, dampak yang dapat ditimbulkan dari kausan pada crankpin jurnal crankshaft diesel engine generator adalah mesin diesel generator tidak dapat bekerja, mengalami masalah pada waktu perawatan, gangguan pada keselamatan. Dampak tersebut dapat membawa efek buruk terhadap pelayaran dan kru kapal. Dan yang ketiga, upaya yang dilakukan untuk mencegah kausan pada crankpin jurnal crankshaft diesel engine generator adalah menjaga tekanan minyak lumas selalu optimal, pemeriksaan baut-baut pengikat, melakukan penanganan agar crankshaft tidak mengalami defleksi. Selanjutnya, untuk saran yang diberikan, yang pertama, melakukan perawatan, pengecekan, penggantian sesuai dengan jadwal rencana perawatan pada setiap peralatan pada crankshaft. Yang kedua, segera melakukan upaya untuk mengatasi kausan pada crankpin jurnal crankshaft
diesel engine generator, yaitu dengan melakukan reparasi pada crankshaft atau pada main bearing dan crankpin bearing agar masalah tidak semakin parah. Yang ketiga, melakukan perawatan terhadap pada crankshaft diesel engine generator sangat penting karena memiliki peran dalam menjaga umur crankshaft. Apabila perawatan yang dilakukan dengan baik dan benar, maka diharapkan crankshaft diesel generator dapat bekerja dengan normal dan dalam waktu yang lama. Mungkin itu saja yang dapat saya presentasikan mengenai analisa kegagalan kausan pada crankpin jurnal crankshaft. Lebih dan kurang saya mohon maaf. Terima kasih.